E wonnerschéine gudden Owend. Et ass Chrëschtdagszäit an fir vill Leit ass dat déi schéinsten Zäit am Joer. Et ass d'Zäit vun de Chrëschtmäert a vun de Chrëschtfeieren. An och mir ginn elo op eng Chrëschtfeier, op déi vum drëtten Alter. Villmools Merci. Come prima an der Versioun vum Dalida. Villmools Merci. Ech géing Iech allegueren am Numm vum Schäffen a vum Gemengerot, am Numm vun der Sozialkommissioun häerzlech begréissen an Iech Merci soen, dass Der zu esou vill haut erëm eng Kéier heihinner komm sidd an deem wonnerbare Wieder. Mir sinn am Ganzen zu 220 hei mat de Bewunner a mat de Schwësteren aus dem Heeschdrefer Altersheim. Och Iech villmools Merci, dass Der Iech gewot hutt, bei allegueren Är Matfrënn hei vu Steesel ze kommen. Et ass erëm, et sinn elo 6 Méint hier, dass mer déi lescht Feier haten. Der wësst, dass mer dat zweemol am Joer maachen. An ech géing Iech och, ech géing besonnesch den Organisateure Merci soe fir déi flott Feier an och déi Leit, déi dat Ganzt hei begleeden. Éischtens hei eis Koppel, den Ender Hirt an de Sandy Mutsch, déi erëm eng Kéier d'Engagement ugeholl hunn, fir de musikaleschen Encadrement hei ze garantéieren. Op der aner Säit d'Haus Steinmetz vu Bech fir de fir déi kulinaresch Charge ze iwwerhuelen an awer och dann eis Leit vun der Gemeng, déi sech ëm déi Organisatioun hei bekëmmert hunn, déi dat ganz gutt gemat hunn, esou wéi mer dat ëmmer nees gewinnt sinn. Hinnen alleguer, wéi gesot, villmools Merci. Wëllen an deem Sënn virufuere mat der Frëndschaft, mat de Frëndschaftstreffen, déi mer elo hei haut erëm eng Kéier organiséiert hunn. Mir sinn zwar elo nach 3 Woche vun dem Chrëschtdag ewech, Neijooschdag 4 Wochen, géing awer vun der Geleeënheet profitéieren, Iech nach eng Kéier alleguer Merci ze soen, dass Der heihinner komm sidd a wéi gesot, dass mer virun deene Feierdeeg do stinn, Iech e flott, e flotte Chrëschtdag ze wënschen an e gudde Rutsch, e gemütleche Rutsch. Passt op, gebellege Rutsch an eist Joer 2020 an dass der är Gesondheet weider fleegt, dass der nach laang, laang Joren hei kënnt derbäi sinn, fir mat eis zesummen ze feieren. Merci, Dir Dammen an Dir Hären. I just called to say I love you I just called to say how much I care I just called to say I love you And I mean it from the bottom of my heart No summer sigh, no warm July No harvest moon to light on tender August night No autumn breeze, no fallen leaves Not even time for birds to fly to southern skies No Libra sun, no Halloween No giving thanks to all. But what it is the also new To fill your heart like no three words could ever do I just called to say I love you I just called to say how much I care Yes I do I just called to say I love you And I mean it from the bottom of my heart I just called to say I love you I just called to say how much I care Yes I do I just called to say I love you And I mean it from the bottom of my heart Of my heart Of my heart. Antje, ich hab dich so gerne, sagte zum Mäuschen der Jan. Morgen muss ich in die Ferne, Antje, was machen wir dann? Und an der uralten Mühle küssten sich zärtlich die zwei. Ich hab dich so lieb und du hast mich lieb, ach Antje, ich bleibe dir treu. Wenn der Frühling kommt, dann schick ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn der Frühling kommt, dann pflück ich dir Tulpen aus Amsterdam. Wenn ich wiederkomm, dann bring ich dir Tulpen aus Amsterdam. Tausend rote, tausend gelbe, alle wünschen dir dasselbe, was mein Mund nicht sagen kann, sagen Tulpen aus Amsterdam. Eng wonnerschéin Krëppchensausstellung, virun ganz laange Joren vum Norbert Melcher an d'Liewe geruff an haut vu sengem Enkel, dem Luc Melcher, mat vill Passioun a Léift weidergefouert. Pünktlech zum zéngten Doudesdag vum Norbert Melcher gi mer elo seng Sammlung an d'Galerie am Duerf kucken. The first Noel the angels did say was to certain poor shepherds in fields where they lay in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep save the children of the world no war no. first Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields where they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that rose so deep. Save the children of the world, no war, no war. We are their saviors and love is their cure. No war, no war, the children cry. We are their saviors with love on our side. Save the children of the world. No war, no war. We are their saviors and love is their cure. No war, no war. The children cry. We are their saviors with love on our side. Wéi 2010 och schonn, war d'Aarbecht, jo, net esou einfach, wéi een sech dat eigentlech ëmmer virgestallt huet. Mengt een dann, oh, de Luc, elo huet hie der schonn 4, 5 Ausstellungen hannert sech, elo misst dat ratzfatz fonctionnéieren. Mee nee, dat, esou leeft dat net. Et ginn ëmmer iergendwéi, déi Krëppe sinn iergendwéi ëmmer fir eng Iwwerraschung gutt. An dowéinst muss ech och op dëser Plaz villmools Merci soen deene Leit, déi, déi mer gehollef hunn, dat ze realiséieren, och elo déi lescht Joren. Bon, déi eenzel Mercie kommen ech bëssen méi spéit nach ze schwätzen. Och obwuel ech och wierklech d'Këppercher an Zwëschenzäit e gutt, gutt Stéck besser kennen, mee nee, nach am Géigesaz zum Bob ginn ech nach ëmmer net mat hinne schlofen. An awer, wéi gesot, et ass ëmmer nach e bësse méi, méi komplizéiert fir ze wëssen, wéi eng Krëpp passt da elo wat fir en Haischen, virun allem well en och guer net vill Fotoen huet, jo, wat natierlech och nach e bëssen, bëssen Opwand an. Jo, dofir, dat kann ech mech da beantworten, zwou Woche Congé kascht, mat der, mat der Hëllef vun, vun e puer Leit an dofir, mee bon, ech mengen d'Resultat kann ech weise loossen. Ech sinn wierklech, ech perséinlech sinn zefridden dermat an ech sinn der Meenung, dass den, dass den Hobby duerno och, och houfreg drop wier. Wou mer virdru schonn vun de Mercien geschwat hunn, denken ech, ass och elo un der Zäit, fir déi eenzel auszeverdeelen. Bon, ech wëll net op net jiddwerengem Merci soen, well ech mengen, et si mer de Monoten fir d'Bundesliga net pünktlech fäerdeg. Dowéinst wëll ech awer just e puer erauspicken. Deen alleréischte Merci geet natierlech un d'Gemeng Steesel. Ouni déi géif hei déi Krëppenausstellung guer net stattfannen, respektiv guer net an dëser Form. Dowéinst sinn ech ëmmer erëm frou, dass ech do op e gudden Echo stoussen, wann ech mat enger Ausstellung kommen. En zweete Merci geet un eng Persoun, déi leider den Owend net konnt bei eis sinn, an zwar d'Anne Schroeder vum Service culturel vun der Gemeng Steesel. Ech wëll him oder ech wëll dir Merci soe fir deng Flexibilitéit, fir deng Disponibilitéit an haaptsächlech och einfach fir deng deng Mathëllef am am Allgemengen. En drëtte Merci geet u mäi Monni, de Roger Melcher, dee mir elo säit, jo, ech géif soen säit 6, 7 Joer stellt hie mer eng Hal zur Verfügung, wou ech alleguerten déi Krëppen kann kann en waarmen an och dréchenen Ënnerdaach ginn. Am Ganzen hu mer 8 Paletten, déi voll gestapelt si mat Mat alleguerten deene Krëppen a mat deene Figuren. Dat heescht, jo, de Bop hat dat fréier a sengem, a sengem Haus, do hat hien natierlech gutt, gutt Plaz an, jo, dat war natierlech e bësse méi schwiereg dunn, wéi hien vun eis gaangen ass. An dowéinst soen ech wierklech dem Roger och do vill, villmools Merci, dass e mer déi Méiglechkeet gëtt. E ganz grousse Merci alleguerten deene Leit, déi mer gehollef hunn, d'Palette erofhuelen, d'Krëppe erofzehuelen vun de Paletten, heihinner ze stellen, opzeriichten, ze dekoréieren, ze bastelen, mer Saache sichen ze goen an alles, wat nach do Dermat ze dinn huet. Villmools Merci deene Leit. E ganz grousse Merci geet u meng Frëndin, d'Anne. Jo, ech menge wann s de mech elo déi lescht zwou Woche gesinn hues, da war et äusserst sporadesch a meeschtens sinn ech dann owes heem komm, ech war dätsch, manner gutt drop an iergendwéi hues de trotzdem ëmmer Versteesdemech gewisen an eng immens Gedold. Dowéinst Merci dir. Den zweetleschte Merci geet un eng Persoun, déi leider och net méi ënnert eis weilt, déi eis virun bal genau engem Joer verlooss huet. Och wann ech beileiwe net an allem eng Meenung hat mat mengem Papp. Esou waren d'Krëppercher dach trotzdem iergendwéi eng Saach, déi eis ëmmer e bëssen zesummegeschweesst huet. Hien huet zwar, hien ass ni mat op eng Ausstellung komm, hien huet och, Hien huet dat mengen ech och ni esou richteg präisginn, dass en dass en sech fir esou eppes interesséiert, well natierlech halt, ech mengen, dass de Gibi net dee gréisste Kierchefrënd war, dat wësse mer mengen ech alleguerten. Duerfir huet en och ni esou richteg präisginn. An awer weess ech, wann ech da mam Eck op Miersch koum, respektiv ech war do op Besuch, dann ass e bäi mech komm, wa grad eng eng Ausstellung aktuell war, an ass e bäi mech komm, huet gesot, Ah Luc, wéi war et, ware vill Leit do, wéi eng Krëppercher hues de ausgestallt? Bon, ech mengen, dat war einfach seng Aart a Weis vun, vun der Freed, datt ech dat gemaach hunn. An dowéinst wëll ech och ganz kloer och dem, dem Jimmy soen, datt dës Ausstellung och net nëmme fir dem Nobby ass, mee definitiv och, och fir hien. Jo, a vue datt een net mat eppes Traureges an dësem Fall ophält, wëll ech, wëll ech bis zum Schluss nach hei gewaart hu fir mäi leschten a gréisste Merci ze soen. An dee geet, wéi och 2010, u meng, u meng Mamm. Jo, wann ech kucken, wat s du mir gehollef hues, säitdeem ech déi Krëppercher elo vum Bopa iwwerholl hunn, dat ass elo säit 2009 halt, wann ech kucken, wat s du mir do gehollef hues, wou s du matgaange bass, wou s du gehollef hues opbauen, du waars souguer heiansdo présent op Ausstellungen zu Esch oder zu Diddeleng, wann ech selwer keng Zäit hat. Ech mengen, dat sinn natierlech Saachen, déi einfach phänomenal sinn. En plus, wann ech da eng manner gutt drop war, hues du mat e puer opmonterende Wierder Hues de mech da rëm, jo, riit gebéit. An ech mengen, wann een dat zesumme kuckt mat dem, mat dem Fait, dass du selwer déi lescht puer Joren net onbedéngt déi schéinsten Zäit has, esou muss ech soen, dass ech immens houfreg sinn, dass ech däi Jong sinn. Jo, hätt ech lo en Hutt, da géif ech en ausdoen, Chapeau. Ech hunn awer leider keen. Duerfir, jo, ech mengen, dat wat s du fir deng Kanner mëss, méi kann een net vu senger Mamm verlaangen. An dowéinst soen ech der villmools Merci. Jo, dat mengt ech wor mäi leschte Merci. Wann ech iergendee sollt vergiess hunn, deen sech ugesprach fillt, jo, esou bieden ech dat natierlech ze entschëllegen an wëll ech op dësem Wee villmools Merci soen. Ech kommen och mat menger Ried lues a lues op en Enn. Ee Punkt, dee mer ganz, ganz wichteg ass an wou ech och wierklech vill, vill Wäert drop leeën, ass, wann iergendeen eng Fro huet, zéckt wierklech wann ech giff net, kommt, kommt op mech duer, ech probéieren adequat drop ze äntwerten. Vläicht geet et, vläicht och net. Ech sinn och nach keen esou ee super Expert an de Këppercher, ech gi mäi Bescht. Dowéinst, mee trotzdem, wann iergendeppes ass, kommt wann ech géif op mech duer. An fir ofzeschléissen, mengen ech, jo, ech hunn esouwäit alles gesot. Ech wënschen Iech ganz, ganz, ganz vill Spaass op der, op der Ausstellung. Ech wënschen Iech e ganz, ganz schéine Weekend. Wa mer eis net méi sollte gesi virun de Feierdeeg, schéi Feierdeeg, e ganz, ganz gudde Rutsch. Nodeem d'Gemeng hir Feier fir den drëtten Alter hat, huet och d'Amiperas-Sektioun Steesel op hir Chrëschtfeier invitéiert. No de Begréissungswierder vum hirem President Jean-Pierre Klein goung et mam kulinareschen souwéi musikalesche Programm weider. Marina, Marina, dein Chic und dein Charme mir gefällt. Marina, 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 du bist ja die schönste der Welt. Wunderbares Mädchen, wartet wie ein Pärchen, komm lass mich nicht alleine, oh no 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 no. Wunderbares Mädchen, wartet wie ein Pärchen, komm lass mich nicht alleine, oh no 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 no. Marina, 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 i bogna i presto scusa. Marina, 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 i bogna i presto scusa. Bogna bell'amore, no non mi lasciare, non mi non mi non minare, oh no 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 no. Bogna bell'amore, no non mi lasciare, non mi non mi non minare, oh no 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 no. Den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut mécht de Chrëschtmaart vun der Harmonie. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Ech soen Iech villmools Merci, datt Der den Owend heihinner komm sidd, fir. fir eise Chrëschtmoart unzefänken a mer hoffen, datt mer e gudden Erfolleg hunn, wat de Moment nach e bësse roueg ass, mee dat wäert sech jo och nach an der Tëschenzäit änneren. An da wëll ech awer och nach soen, datt eis Harmonie den zweete Weekend e Chrëschtmoart huet. Mir haten d'lescht Woch, hu mir mat der Gemeng matgemat, mat der Löw zesummen, a mir hunn dat gespent fir Pereiras a mir hate 500 Euro, déi mir hinnen zoukomme gelooss hunn. Ech mengen, dat wier e léiwe Gest vun eiser Säit gewiescht. D'Musek huet och heiansdo eng gutt Oder an duerfir wollt ech dat awer och den Owend ernimmen. Mir sinn zwar an engem gemütleche Kader, mee awer an engem agreabelen. Mir sinn hei an enger vorweihnachtlecher Stëmmung. Mir wëssen, an 10 Deeg ass Helliger Owend, Chrëschtdag ass also nobäi an d'Chrëschtstëmmung hei an der Gemeng ass effektiv scho geschafe ginn, schonn elo ausgangs November, ugangs Dezember, mat der Mise en service vun eisem, vun eiser neier Beleuchtung, déi all Joer erëm nees weider modifizéiert a moderniséiert gëtt, fir wierklech ëmmer de Kader vun Chrëschtdag weider ze verschéineren an ze vergréisseren. Ech hunn et d'lescht Woch scho bei der Ouverture vum Steeseler Chrëschtmaart gesot, dee vun der Gemeng organiséiert ginn ass, dass dat am Fong keng Entdeckung war hei an der Gemeng, mä dass d'Harmonie scho jorelaang virdrun e Chrëschtmaart hei organiséiert huet. Dat viru Joren zu Heeschdref op der Kräizung an duerno hei zu Steesel weidergefouert ginn ass. Also dat war keng Innovatioun, dat war just eng Ergänzung vun deem Bestehenden. An ech war och wierklech frou, dass d'Harmonie an deem Kader dohinnen am flotte Park matgemaach huet. Mir wäerten och versichen, fir d'nächst Joer och dee Kader weider ze moderniséieren. Merry Christmas to you. Dat war déi leschten Emissioun fir d'Joer 2019. D'Televisioun Steesel mécht elo eng kleng Paus bis den 20 Januar. Ech wënschen Iech am Numm vun der ganzer Ekipp vun Televisioun Steesel wonner wonnerschéin Feierdeeg, Chrëschtdeeg, e gudde Rutsch an d'neit Joer an bis geschwënn.